Teman-teman, ini namanya laser cutting ya, atau alat potong besi ya, pelat, stainless. Nah ini mudah banget kalau pakai ini teman-teman. Nah yang ini namanya laser welding atau pengelasan. Gampang banget kalau pakai ini teman-teman, pakai laser ya, tinggal tempelin jadi. Yang ini namanya laser cleaning untuk pembersih karat. Nah seperti ini aja, tinggal disemprot seperti itu ya, pakai lasernya udah ngelotok sendiri karatnya, mudah banget teman-teman. Ini namanya laser welding mesin 3 in 1 ya, atau satu mesin 3 fungsinya. Nah seperti ini modelnya ya, jadi silakan yang mau tinggal di order. Ini barcode nya ya, Juragan Las lagi promo besar-besaran.